Ouais, c'est bien. Bonne réponse. Allez, je vous fais de gros bisous, chat. C'est l'heure de la game. C'est parti. Coucou. On a détecté une vulnérabilité dans le réseau ennemi. Localisez leur station de liaison et récupérez les sécurisés. Faites élimination. Le reste de son escouade est marqué sur votre carte tactique. Bonne chance. Ennemi neutralisé. Utilisez votre carte tactique pour traquer les autres. Les opérateurs de cette escouade ont été marqués. Abattez-les. Cible des coéquipiers. Ennemi dans la zone. Les autres opérateurs de cette escouade ont été marqués. Abattez-les. Lance un fumigène. Votre carte tactique pour traquer les autres. Belle élimination. Le reste de son escouade est marqué sur votre carte tactique. Bonne chasse. Élimination confirmée. On a localisé ses coéquipiers. Les autres opérateurs de cette escouade ont été marqués. Votre équipe est entrée dans la zone de sécurité. On marque ses coéquipiers. Un ennemi atterrit dans la zone. Le reste de son escouade est marqué sur votre carte tactique. Bonne chasse. Opérateurs de cette escouade ont été marqués. Élimination confirmée. On a localisé ses coéquipiers. Élimination. Le reste de son escouade est marqué sur votre carte tactique. L'escouade ont été marqués. L'ennemi avait sa de son réseau. C'est terminé.
Neutralisé. Utilisez votre carte tactique pour traquer les autres. Dans la protection. On marque ses coéquipiers. Abattez-les. Neutralisé. Utilisez votre carte tactique pour traquer les autres. Le reste de son escouade est marqué sur votre carte Les autres opérateurs de cette escouade ont été marqués. Abattez-les. Votre coéquipier a été redéployé. Bien joué. Neutralisé. Utilisez votre carte tactique pour traquer les autres. On marque ses coéquipiers. Objectif principal atteint. C'est du bon travail. Bravo les gars. Oh le nombre de kills qui m'a volé. Ah ouais, Pedro il lâchait des mots comme ça là. Ah ouais, j'ai vu. Oh là là. Merci LGM. Pour le follow, tu vas bien.